Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Vice City. Wir sind hier gerade vor unserem Hotel, weil ich noch in der letzten Folge speichern, das habe ich aber nicht mehr aufgenommen. Und wir fahren jetzt mal zu der nächsten Mission. Ich würde mal sagen, wir gehen einfach zu dem, ja komm, wir gehen zu dem C, das ist, glaube ich, so ein bisschen näher. Ich weiß gar nicht, welcher das C ist. Ist das der, der auf dieser Yacht wohnt? Wahrscheinlich schon, oder? Man könnte eigentlich schon eine Pistole kaufen, wir haben jetzt auch ein bisschen Cash. Aber ich weiß halt eben nicht, wie viel Sinn das macht. Vor allem weiss ich auch nicht, wie viele Waffen das wir haben. Können wir schauen. Okay, man hat eine Pistole. Ja komm, wir gehen noch keine Waffen kaufen, weil wir haben ja Pistole, dann langt das einmal. Und dann schauen wir doch einmal, was jetzt so als Nächstes für eine Mission kommt. So. Ich hoffe, es funktioniert alles, weil ich vorher gerade ein bisschen Probleme hatte zum Aufnehmen, aber mal gucken. Mr. Vercetti, Colonel. Thank you for coming. Please sit. Lobster. No, thanks. I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It's only right that you kill Gonzalez. Did he do it? It's the money that's important to me. For this kindness, I'll reward you. And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably. Use this. So, okay, da müssen wir ja mit der Motorsage den Typ eigentlich umnieten. Wir haben jetzt aber da noch geschaut. Ah gut, geht doch. Wir nehmen hier noch die Waffe mit. Und irgendwie das Auf und Ab ist das immer so hure schnell, weil ich habe noch Glück in der Einstellung, ich habe nichts gefunden, wo ich es umstellen kann. Links oder rechts, das geht einigermaßen, wobei, nein, Moment kurz, ich muss das auch noch schnell umstellen. Ah, jetzt im Auto kann ich natürlich nicht umschauen. Ich kann den Maus ja auch noch umstellen. Sorry, Lady. Hoppala. Jetzt haben wir Schmier. Aber ich glaube, es ist nicht so schlimm. Krankenwagen. So. Also, da düsen wir mal zu dem. Holy shit, zu dem violetten, pinken Pünktchen dort. Wow, shit, Alter. Es ist einfach so krüppig, mit der Tastatur zu fahren, irgendwie, habe ich das Gefühl. Ich würde lieber mit dem Controller, aber das, eben, es geht leider gar nicht. Also ich habe es nochmal probiert, aber das Game erkennt es einfach nicht. Shit. Sorry, Lady. So, wo müssen wir da her? He? Schauen, jetzt ist das gut und das ist einfach immer noch so hure schnell, aber links und rechts ist besser. I'm gonna shut that big mouth of yours. He's got a blade. Stop running, you fat slime ball. Wie er säckelt. Keep away from me, you cheap bastard. To 1071 South 5 Point. This was a 10. Jetzt habe ich noch rechte Mauszeiger gedrückt, obwohl das ich das hätte nicht mal müssen. Stand still and I'll make it quick. Weil Ziele tut ja permanent. This was a 1019 South 5 Point. I'll pay you double, double, To a double. 10 But you're 71 squealing. South No one 5 cares. Point. Na jetzt. So, die Polizei von Vice City ist hinter dir her. Begib dich zu Paint and Spray. Immer das Gleiche. Paint and Spray, Auto lackieren, Schmier, weiss nicht mehr, wer du bist. Zwei Sterne, hä? Wow! Video games or hang out with their friends. What is it, the Degeneratron? What a crock of shit. So. Watch your language. This is radio. We have regulations about that sort of thing. But you let a naked man on. Perfekt. Oh, schön rot. Nice. Und jetzt haben wir die Mission schon bestanden wahrscheinlich. Hä? Perfekt. Also komm, wir machen gerade noch eine, weil das war eigentlich eine relativ kurze Mission gewesen. Dann gehen wir doch einmal zum A jetzt. Wer ist das? Oder irgendwo haben wir doch noch einen Telefonhörer gehabt, so einen Apparat. My son, Patrick, the third. Und da hat man auch noch einen Stern können verlieren. In the house the other day. Red and He came totally too close to me, sir. I beat him to within Wo ist an die inch Hupe of da? his life. Weiß gar nicht. I'll never make that mistake again. Da. Americans should be spoken Okay. properly. Oh! Oh! Don't interrupt me. I've got children. Holy shit. Okay, den habe ich eigentlich nicht wollen. Nobody knows how to cook anymore. Nobody knows. Schnell fährt echt das Teil. Nobody knows how to Irgendwie fühlt sich gar nicht schneller an. Er schaltet zwar auf, aber fährt irgendwie nicht gefühlt schneller. Wieso hat der andere Double wollen überholen? What the fuck? So, wir gehen mal zu dem. Shit, jetzt wir gehen mal zu dem Telefon. He put me in a wheelchair in the back saddle and told me he'd be back in an hour for some fatback and hog jack. So. Ah, jetzt. Der Pizzalieferant. Mr. Steele, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone. Your next job is take under the phone. Oder is stick under the phone, hätte ich gesagt, weiß gar nicht. Das ist richtig gehört. Und dann haben wir mal den da. Oh shit. Ich kann einfach nicht fahren in dem Game. Tut mir schon leid, wenn ich richtig am Verzocken bin die ganze Zeit. Wo kommt der Fahrer uns entgegen? Hat er nicht drauf? Jetzt mal so. Voilà, Mission schon bestanden. Easy gewesen. Alter, die Missionen sind so klein und so einfach teilweise, ist so schlimm. Aber ich würde mal sagen, das wäre es mit dieser Folge von GTA Vice City. Keine Ahnung, wie lange das die Folge wurde, ist wahrscheinlich relativ kurz. Aber wir machen in der nächsten Folge weiter. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr würdet das Video teilen. Und tschüss, sehen wir uns, wie gesagt, im anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.